Karbi Anglong District, Assam Angbong ki project lapen Kilang Misena District. Ladakh Thoi, Inglong, Langroi Langjeng, Nampi Namdur lapen Longlia Or ke duajok, aningkan ben munit wangsi, nang buce nang sonse bomlo. Karbi Anglong along Karbi Akhai penan parta, Ladakh Dimasa, Rengma, Boro, Kuki Akhai pencheng lo akaprek akhai atum tadu. Laso potsi, Karbi Anglong aphan khai krehinia jutang kacingrum ing Choklong Anglong nang manlo. Karbi Anglong, Inglong District Positami, Ladakh Sok, Han Parbo, Nempo Hanjang, Hanso Katiki penan parta, Langa Ok Katiki awar saita do. Somindar Angkang, Munit Kechan Lapen Sorkar along Voreng Kaduria Jok, Lang Ok ke Pangrenganata Chihung Bomlo, Non ke Mithang ke Chujia Pan, Lang Ok ke Chupangreng penan parta, Chojor Chulang ke Klem Japan, Lang Ok ke Pangreng Lapen Hitia long ke Jor Thek Ponlo, Lang Ok ke Pangreng Chokama Mopan Akirap Thiu. Karbi Anglong Punon, West Karbi Anglong Punon, Lang Ok ke Pangreng apan adim duolang, Pini Arnianta, Langbi, Langbengti Hayhuyalong, Lang Ok ke Pangreng adim duolang, Lang Amek ke dua adim Tengpen, Lang Teng Kaslam me adim ta Joy Kelang. Karbi Anglong along, Lang Ok ke Pangreng asai, Kengkam isihini Chejor Bomason si Teklong. Kadu kawe hafre faru sira phokep an la so chiri faru sira phokep an along ledu la so dim ranai ma pulo la frang government along le ladake b la si ladak ajat asai ke tiki ta chokche e phar ke arnuk pik ampeng e phar ke asa wo kang dai do sitame la kapre ka asai tiki no la si ladak department na sorry si aning ke matha ke mangpon Karbi Anglong arlota isi o kasai ke tiki permission je fan ladak pedicam pisculture po scheme abang produce lo lasi ladak aprang ke b thepik pengke ladak sok pen oksi ke tiki je fan si ladak cheng lo laso ke cheng pen api ampen ka adung raya bangke mane prai chiring koi baka amue bangke noka kheti siklem lo ladak nasi lasong bangpen nilitum dak department atum dak hetsari fan nilitum planning enlo laso planning ke enpen non dak mane hetsari alang gadu kawe lang etpen mathalo ladak bangke mane ogasu atipen aso ke pa phiji adim mepik lasi ladak hetsari si eco hetsari ladak selam lo laso eco hetsari ang bangpen ke la bangke overhead tank la bangke mane lang stok adim lo la pengke la sopen bang lo ladak ke mane la broad kene breeding tank lo la pengke hapo anung na thudu thulang la bangke mane head kene la pine head saripol hatching pool pusi hapo bang irpon lo lasi ladak si ogoso pa phisi aprang ke penang an
asai kilong lo la bangke penang an ogoso karbiara ta tong phan ronong lo la si bangke ma thana ya bangke la hano je nilitum dak government pen ke klempon penang an akatikuk sudu dak irrigation a problem do irrigation system la an meme la penke sola bangke non bangke la kene rain shed area pinak la sila dak ke boring pinini aka abyawastha nilitum klem nangko la so jo ini pensi pini ladak la nikan wang stame asu pawang ya pan tumbor ilo lasi la so asu mokha asu ke pawang ya mokha la pini tum karbiang long bangke adi ma bangke du te wo phak sitame mane la ok ke pangreng abang la so ok ke pangreng pen ali du puwa bangke baduta chithana bangoi athema elitum ke technical la kapine ke kachini nangia hormu ka saigeti ki asai ke chini nangia hormu bangke awedat la so jani si penang an la elitum karbi yut atoma bangke kene la ke klem kle juipong asana kapre kam choklem rong asan ta dolo te wa thak sa penang an elitum la department so pen bor ise ajak atim mane ha borlang pher ta ho pene hala kene delight ha pa dim a somara tom hang nitum encourage si nitum training pc hala tum la so training pensi kene penang an kene non chingthur palo la si eno da bangphu ke hala dak penang an tangka ke longpon la ogo society kipen ke longpon ta dolo la si saigeti ki yang bongke ke joy kepen ke long ke joy kepen saigeti ki bangke ogo saigeti ki henlo la si la kaddo kawe non ki thurmia somara tom hanta nilitum ke chuningri bonji athe ke department asor pen le ke bor ichot ta chok che la se lang litum tanang bor idun pen training kaddo kawe la hai department na long wang pen training yong sip en lo pulo tang ten litum training kaddo kawe phan thik ji la se la so training yong se lang litum en lo pulo te ok pangreng bangken lang litum ame thang akai ke charjap aking along charjap dia phan aja kong long po la no lang ok ke nam kichu ka chihung lang ok ke pangreng avarsai lang dampen sarkar la pen bank penta lang ok ke pangreng ansu se ka pachihung jia phan asona sai deng bomlo cheta karbiang long along lang ok ke pangreng ahin non si pangcheng dun bomlang karbiang long along lang ok ke pangreng alang teng dure ulang ili dumalong si lang ok ke pangreng aning kanwang a hector tin along lin suri hini ang jina velang halapu lang ok ke pangreng pame mate scientific ateng pen pangreng puluti a hector tinalong aning kanwang lin suri pli lang ok neplong ji mate chojor long ji date pia kapre ka dimalong hector tin pen aning kanwang lin suri krepon lang ok neplong laki ahokalang karbiang long along lang ok ki pangreng anat hajaha ka kisum dolang la suang bong lang kithe arve kithe mate arvia lang longle kanglem lapen hoor katuri hai hui henlo karbiang long along le lang tumon lang dampen arona teng lang ok ke pangreng lote lang ok ke pangreng ta isi ke mesen akor mati industry ason paman unpu ning thedammi karbiang long along lang ok ke pangreng isi ke mesen atowar dolang sita lang ok ke pangreng chok petalam mate sike kaduria jok lang ok ke pangreng pen keng arkong charjap thip un pamimelang nili lang ok ke pangreng ke cheng ke 2000 tena ning kan pen asi nili ke cheng chenga ke ciri hini bet
hal so ciri hini ke pangreng pensi nili asap suwes tame dak pensi tangka asap ste Jepang room lo so phit nili 2011 in kan bang ke nili fishery department dam si hatak fishery department ke theke ding na ben chingki cha thanam si nili phan bidi sere nang pidon lo hala so bidi sere nang ki pi ateng pensi nili non claim bom dam bom lo nili ke cheng aning kan ke ciri hini bet ningkan 2010 ningkan ke la sopen wang bom sini fishery department pen mustame officer pen chingki che than pen lam che pat choi pen claim bom dam bom wang bom si nili pini an ke kadoi pen ciri kep an ke nili ok chepang reng long lo hala song mong pen nili non long bom ciri silong kuntel ke thoman ke long bom asini nili langdam lo kadoi phanda than lo sok katiki pemote ok katiki ba ok pangrang se alege dopu kachini dama thegala pulo nili yong si lang ok katiki chiri silong yong si kontal ke thomlong lo prote lage chiri lilong adore kom nai ke pharoi silong non market long ta pharoi ni pharo thom dalong se tambe nili pharoi si non ne bom lo pharoi si pulote la kontal thomlong ma ke ningkan silong chiri silong ke suri thongkap long po nang li yong si sok tiki lo prote chiri silong ke long na sami morning koi silong ji morning koi prote nang li morning ke pharo pho ji pharo pho prote morning koi long ke ningkan silong suri ke baji lapen na che padung nang ta langteng ba ogati ki anso se asini li mathalo lang ogati ki ke isi keme awar sai lapen la unemployed patuma sami ni chuni rikang tunge la po langteng katiki pen ale do puni li ke than tung mangala pulo nili so nang chali duno prote nili pen dang lok bang pharo bang suri sitame ala sonthose ale nang long nompo lapen anu kapre stame niliphan ok katiki asai nangsi na jung tung ban chetong tung prote niliphan ban chetong da men ya nilim ke hem ke dak bolang pher samen phangcho ron nilimen ke bidasing phangcho pam ta than lo ham phang along phan sir kep rap phorat lang ok chu sai karbiang long along ta lang ok ki chu chi hung o sita lang ok che dor di ang tan pen siwa nang kok Assam Karbiang long lang ok kilong suri phokebra kithom metric tonan ben halapu ilituma state along aningkanwa lak isira suri inkoiner kep metric ton an lang ok nangji lang ok kachedor dia jok West Bengal pen Andhra Pradesh Haihua state pen lang ok wanang kok Munit ke chan lapen sarkar aboreng mate sakuri kaduri langdamsi Karbi Anglong Autonomous Council lapen Difu District Fishery Development Officer penta ahut penahut lang ok ke pangreng asiki lapen dihin kerap pibong Karbi Anglong Autonomous Council pen kedamtang nili kadua anikan bangta a konsensi tin pen dari tum community fishery project kabenai isi ba impa ke kenang soda ni kuna nama ni tum kapajir pondo pan sona taksi tuan kan bangta ason ni tum ke deng pon je pan tum bori pon pan andor de pan ni tum asam sarkar pan mate india sarkar pan thani tum thedung alang teng ke teng bani pan ni tum laso kachung ri pondo athe central long ta arki device po scheme aso scheme ke thedung ring scheme central government tum aso rat pan ke rapon ka dube ke du aso posini tum pen tak alu pele polo chung ri polo asam sarkar long ta ni tum pele methang ma minister long damsi aso thedung project ni tum pen ke claim pon je pan ale pan chung ri polo lase alangli tala aso teng sin nang rapu posini tum pen non claim pon bom la ta ke chunji lam the ili tum siam sar ga debe chingi tham ma alu nang le lo tasma taksi langteng polo tangte ili tum kereng ponja farsa basically ke non ke do bom ubegi mi ari sumaratu logo thek ari sumaratu ma chinni ari sumaratu ma pan kereng pon athe bang pute ma ke tum government employment government sarkuri government along chonda ke long time ne tasi non bang ke langteng ke teng pen ok kalana pen taso ok ke jor pen ok ke lang pen ame thang kereng pon war sai kapre akhai tum thek dam long
la som dan si bang bena ame thang aham tun lo ame thang family lo jo pangreng ka dobe osomar ka popore ka dobe potalang tum mesen son ke long pon tum thek dam lo la son tum chakli si itung kar biang long non ko be bi ko sumar tum ta la son itum bor i pon si chakli pon si ame thang kereng ke long pon ya bar sai pa tum klem pon nang po phanta ni tum department ka itum ka matha do asi ni kan sia se kang bong ok aso kapangreng pen ko son si kapangreng ni ok ong so ke the pen ke jor pen ko son se ni along aprek a district along le ponon state long le ponon outside district outside state ni tum training itum ke to ta do la pensam si ni le tum an kan si pen se de kat bang long ang bong ni tum block wise long krisia block ta ni kan sia sek ni tum non ke be mi usma tum pan itu mana lason kapang reng training itu kata itu ki lason ki pido lasi laso kereng ponjia bar sai itu ke long ponjia phat lasi non ko boi mi semata mata itu hari ni ati itu jini kar biang long ke itu kapang reng along li aphelang alang ta dake itu maka ahopet itu achulo dake sono ke itu ke claim ponjia pan itu kabor ipon ke claim pon laso putak itu lasi non kar biang long yong si itu ahopet itum pangreng pen ahopet itum dak lana pen peludong te itum angtan pen itum ke banji alam tem tem klang ke daji jongsi itum si klam bame ponte kar bang long ok pangreng pen itum angtan district angtan state itum mana ok pangreng pen itum ke long ponji angtan district itum ke jordam ji ke lang namnya pantai itum dak abar sai itum long ponji aso alam the bang ke itum dakar bang long ke along le apelang lapan ason mata dem dak tum thek dam lo Nonapor lang ok ke pangreng ali tu lang ok ke pangreng ali kachipadu japan district fishery development asai kamalong dampen la soputhak bidi sure endammi lang ok ke pangreng ale kachipadu japan lang ok ke pangreng ji adim lang pamisi ok ke jok jia lang teng selam nang ji ok ke jok jia lang teng along sangti phan kep lapen inghan phan sir kep an tu nang ji Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ahawar fishery ke NMM adim fishery officer tumpen puri dam lo lapen lang dam lo lai hai ke lang dam angwong pen kithek dam long ke borlang pher ahawar Karbi akhai ok kapang ring pon akam ke klempom kachapadu thek pon long lo Bidya Singh Phangchu pu alangli hamta chetong damsi alangli ke klembom a fishery antanili langdam lo alangli ke chingsi ke fishery ihum pensi ok pangring akam klempon pangcheng lo bigha ke thoman bagduji labangso adim se alangli hidialong lesi pukri semar pon sedap ok pangring pon pangcheng lo alangli nang chethan athing ke kapancing se hut ke pukhri a ok pen kering ji awar sai pu alang tum chitin te pu se halwang so hawar kido kapre rong rupa sora tumta kamatha bonsita Bidya Singh Phangchu alangli fishery office wang pen fishery officer tumpen training pipon lo lapen alangli labangso ok pangring akam ke klempon pachun thek muchot thek longsi halabangsu arong kidu akapreka akorti atumta mekhang along lelong sop kachutuki batang te hidi along leta pukhuri chihudun pangchenglo lapen alang litum lasonsi ok pangring ponsi
ahem arit singthor pon thek tekang lon nili SOPD pu budget pensi nilitum lai he pukhuri individual pukhuri tanitum Karbenglong akapre ahawarta lasonsi nilitum pacetan ponja phanbor iponlo lapen labangsa SOPD budget pen nilitum individual fanta pipon lapen ke CFT manateng community fishery tank community farmanta nilitum klempon nilitum SOPD pen 7 crores an poisa long labangsa poisa pensi rong rupa tung fan pukhuri kikim pon along nilitum cerabdun lo lapanan paranta dipu ala fishery officer kung afrang pen kedutanga pukhuri pa develop pon lo lapen hadak pukhuri amen aquatic Karbenglong aquatic center pusi airpon si haladak pedestrian wate walk way la hai pen tapadu pon lo lapen kimom lo nan lapen lagi existing pukhuri ta pathe pon muchor lo palang me pon muchor lo la hai kam claim bom lo lapen ke hala cafeteria tapadu pon jfan askim deng pon lo lapen ke ladak museum taduji lapen children park tapadu pon ji beautification fantani tum lang pon pangchim lo lapen long sadim lang major jfan ke claim pon jfan 9 crore ana poisa one time special fund pen ke claim pon pangching pon mon lo non ke 60% an long sa kam chun pon lo lapen peranta unemployed youth atum fund nitum fishery demonstration training university of han look tok jerpen PC pening an kan nitum bang serkap fan roha fishery college along nitum the fishery demonstration training ta kapapi ponja kam claim si alang tum non training and pon bongo mo November siklulo tangte alang litum training passport lapen alang litum ta Karbenglong arat la fishery ke claim atum han kajara ponji afan rabdun thek munchot po Karbenglong la educated batangte unemployed youth atum ta okpang deng pen amikthanga hemarit kaching thor ponji afan la pen ke kering warsai mesen pu kachini pon muchot ja fansi niltum training la pen motivation program and pon bombo lang ok kipang reng asai kampen kapin kharateng lang teng selamsi katla ruhu mrigal kalbasu silver carp grass carp lapen common carp aso hai hui joksi lana paminang po lang ok aso ke jok chot ke chokchi lasi ok khipathe dab chia phan lang ok an theyadu hanjang ke koya po lapenan parta duwai jok nangji lang ok kiso pen ki pa jok jia phan ahut pen ahut duwai ta jok nangji fishery asai kampen kapin kharateng chiri hinialong lealang tenglok lang ok joklote ningkani siangbong suri ingkoi sosi ok kejor anam longji chiri hinialong lealang tenglong suri ingkoi ra pho tangka kapadampen suri plikep sosia tangka longji nili pini karbi hampang mate lituma khe phanta ki duk u pu phan pu dam delo non man ke litum ta ke thek keri du piglo lasi ilitum sai chitiki amu sok kitiki pen oka sai kitiki ko anma ali ke du laso phu thaksi ithibak rat phan nilinang pachini lo lasi grow more fish ilitum ok asai kitiki bang ilitum bor ipik nang lak ok asai kitiki pen ilitum ali dupik ilitum langbi teng lo pulute ladak langbi ke teng chot ke chok che ilitum ke chengsi langbi teng det pen aphi ilitum saini jok nang po lapen chainong hi lahai pinang po lapen ke nikrip hoba philo pulute okasu jok nang po lahai pen lo pulute ilitum
non abang pu tinta sorkar long chongdat long eji pu bangke pu damde la si ilitum business abang tai litum ke claim charli nang po business is better than service pu lason thak taksi ilitum a kheita non bangke business ke claim charli nang po la si ok sai ke tiki pen penang an ali ke long bang bang a khei bang bang a det ta theng long ulo la si ilitum karbiang long ta inut bahini abang pu atum ok sai ke tiki du ulo morlang pher punon dilai punon lang hina lomta alang litum lasu amithang mithang aja kong pen kisipa duk lasu pen si alang tum penan ali longlo lasi ke cheng si bangke ilitum self help is supreme help pulaso alam tadu lasi ilitum imithang aja kong pen si aprang ke claim nangji ansi government sota nangli phan ilitum phan irapo lasila oka sai kiti ki bangke ilitum charli hurnang lang lapen scientific ame thought pen ejak lahai injection ki pi induced breeding lahai pen ni tadak department hin penta eson soni alam the ki chinia bang do abang phudu alang litum along penta alang litum ki charli longi alam do lasia hut pen awareness camp training pen e pustam alang tum enlo pulute anso se ilitum oka sai kiti ki phan ilitum charli longia thai du ulang lasi ilitum non owe ki miatum tame non bang ilitum sai kiti ki bang ta tiki nangji athe ilitum ta sai tiki ke pulute lata chokche la solo kotsi ok asai kiti ki ta ilitum claim ponang po Inglong Havar Karbiang Longalongta Lang ok kepang renganat Kang Thur Jiaphan Chief Minister Samagra Gramya Unayan Yojana pen Karbiang Longalong Lang ok kepang rengasiki pibomlo Assam Karbiang Longalong Suri Trokra Paroke Thomra Phokep Metric Ton an Lang ok akili kapado Jiaphan Sika Kuti Sira Lakner Kebra Trokra Suri Cricket Thomatangka Panong Ponlo ट्रेडिशनल फिश कल्चर को ट्रेडिशनल फिश कल्चर माने कुपिलो इली तुम पुखरी हुट तांग एलो पोते लासो आ पुखरी लोंग लांग दोलो पोते डायरेक्ट ओगासो जक ब्लॉक पो आन प्रके मो चिक्लोजन फो जन थ्रलो ते लासो ओक नेपो सीता में दा इसन लाम दो ओक जक पु वय फिश सीता में लासो आ ओक तो फान इली तुम आन पिनी लापेन लासो आ पुखरी लोंग सीता में आहार दो नहीं आजाद दो नहीं लाहे बंग इली तुम माता लासी पुखरी हुडलो पोते फर्स्ट पुखरी की हुडलो पोते आदिम द लांग नहीं पुखरी की हुडलो पोते आदिम लांग नहीं कोसना आदिम मा सो आदिम पुखरी हुडलो पोते लांग दोई मा आवेमा ला ता लांग नहीं लांग दो पोय फिस में लांग दो एटाफी इली तुम ला पुखरी हुथेंगो लासो आ पुखरी लोंग आलोंग ले आ पीएच लांग नहीं आ पीएच को आनमा लापेन मो ला लांग दो पोते लांग लोंग ता लांग आ पीएच लांग नहीं लासो टेंग सिली तुम बो साइनी पिनी साइनी tapi neng lapen la saini piet lo pulute saino hi hai tapi neng ji lo la son tarni kiklem neng kam hiri do pik lapu direct ok joklok chokche lang dolo pure direct ok joklok chokche la se ke klem neng son mang do pik lapen mo ok jok eta fisita me ok an pineng la hai jo do professionally ok klem ni pulute scientific fish culture ma se klem neng non ili tombangke traditionally culture bang sih claim lasi labang ke ilitum ali cepat dui pulote la scientific fish culture bang sih claim ini la fishery science ke charli ikji pulote first ke la mane riso e jang tum sita me first ke la higher secondary science pass nang po higher secondary science ke pass bang ke percentage bang me exani athe mane dak ilitum fishery science ke charli ji pulote dak asam long ke college seri mane isuet रोहा लोंग सिदो कॉलेज ऑफ फिशरी साइंस दाग रोहा लोंग लासो आ कॉलेज के लाके आसाम एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी ला जोरहाट लासो अंदर सिदो लासो आ कॉलेज के लापेन लासो आ कॉलेज लोंग लासो फ्रांग के एनुअल इनटेक कैपेसिटी के 20 वेट सीता में नोना बांग के 25 पबाट लो लासी लासो आउट ऑफ 25 लोंग ओनली 1 सीट एसटीएच फान बांग के लासी इली तुम नॉन लासो कोर्स के चाड़ी तो निकजी पुलोते
first ili tom la higher secondary science pass ignang po hirim mesen percentage pen la pen la so a course ke ningkan pli tali dun ignang ke ningkan pli yang bongsi la so a course bangke tang po la pen la so a course dak rohalong charli igweng ning po lamwi la so course jong si a hok pet pen charli aning hang tum do pulote la all india pen isia exam ICAR hirim exam entrance lo helata la so entrance exam lo appear nang po la so ladak yong si selection long dun lo pulote an pra ka dak rohalong det kali nangli kona ma ke charli igji hala sorteng nangli la online lo nangli dak selection dun nang po la sorteng si nangli non dak north east long ke total hini lo sona college isi bangke tripura long tripura lembuchera po dimlong sido hadak ta charli dun me la bangke central agricultural university manipur under sido hala bangke Laso tangka pen hector suri isira pharoner kebra krisia langteng kituk chiaphan sorkar pen chesik chedang ponlo kuti pharo isira lak chokner kebra chokra suri kre ke thomat tangka pen suri kep ok kapangreng ham phangaphan laso over sailok parlo ponlo sorkar pen kedeng ahem langteng ahem alang ok akemang chekok lote lang ok ke pangreng aham phangaphan kaching thura barlo nason nang man pupu ning thedam